Mae'n gwestai nesaf ni yn fam ifanc am nath ar y 12fed o Ebrill 2012 rhoi genedigaeth i efeilliad, Jack a Will. Oedd yn ddiwrnod hapus i'r teulu, wrth gwrs, ond yn tragic iawn ar y 3 o Chwefror 2015, 2 flynedd i fori, bu farw Jack, un o'r efeilliad. Mae rieni Sian ac Andy wedi sefydlu cronfa arbennig i helpu rieni eraill sy'n gorfod wynebu brwydrau tebyg. Ac mae Sian yn ymuno gyda ni nawr. Sian, croeso ti ato ni. Sonia tipyn am Jack i ni. Fe oedd yr ail o'r efeilliad i gael i eni, ynddo fe? Ie. Gath eni'n iawn, rhywun pethau wel, pob pethau'n iawn. A wedyn popeth yn mynd yn ei flaen, a wedyn tua 6 mis oed, wnaethon ni sylweddoli falle oedd e ddim yn datblygu fel i frawd. Oedd e byth rili wedi mwynhau bita na dim i fel yna, oedd wastad problemau gyda'r stomog gyda fe, ond mae lot o babanod fel yna. Ond wedyn wnaethon ni weld rhyw doctor a gweld bod rai gwahaniaethau rhwng o fe a Will. A wedyn wnaethon ni lot o brofion, ond nhw'n meddwl falle bod epilepsi yna fe, dim na beth oedd e. Wnaethon nhw drio lot o meddyginiaeth gwahanol, dim fel sydd y byd y digwydd. Nes i brwydro lot wedyn i drial cael doctor i edrych ar fel oedd ei stomog yn gweithio, achos o'n i wir yn credu taw dyna beth oedd ei broblemau fe. Ac yn y diwedd geithon ni weld rhyw doctor a o'n i berson ni ar y trywydd iawn. A oedd pethau'n dechrau gwella, oedd yn dechrau dod i bach o bwysau ymlaen. Ond wedyn ni'n anffodus, just yn y mis Tachwedd wedyn ni, cyn yr Nadolig, oedd wedi cael rhyw virus. A goffon ni fy mynd i'r ysbyty. Oedd Will yn sal hefyd, fel mae lot o blant yr adeg na'r flwyddyn. A oedd y doctoriad yn pryderu lot, yn gweud bod e'n sal iawn, a ni mynd i'r high dependency. A dath e mas, ond yn amlwg oedd ei gorff ddim digon cryf i ymdopi, felly gollodd ei fatl. Ond so'n i'n siŵr pam ni'n credu mae'r virus oedd e'n y diwedd. Felly, da chi dal ddim yn gwybod yn union be achosodd? Na, ni dal ddim yn gwybod pam oedd e'n dioddau yn ystod yr adeg cynnar yna, ond maen nhw'n credu oedd bronchiolitis a 2 virus arall dy fe, a oedd ei gorff e mor wan oedd e ddim wedi gallu brwydro fe. A pa ma y plant gen chi yr un oedran, yn wedi gyfeilliad, mae naturiol bron yn dweud bod chi yn cymharu i weld os ydyn nhw'n tyfu ac yn datblygu yn yr un ffordd? Ydy, maen nhw'n gweithio chi bido, ond mae fe'n anodd, a hefyd gyda Will, oedd e'n cerdded pan oedd e'n 8 mis oed. So oedd yr ochr arall, oedd 2 extremes yn ni mewn ffordd. So, a oedd lot o'n ffrindiau wedi cael plant yr un pryd, so oedd e'n anodd ddim cymharu. Ond oedd e bawn o fod, yn sioc ofnadw, jyst meddwl bod e falle ddim cweit mor gryf a'i frawd, ond wedyn ni golli fe. Oedd hwnna'n sioc ofnadw i chi'ch doi, dwi'n siŵr ynddo fe. Ie, achos y noson ath e, oedd y virus yn arno fe, pawb yn y tŷ yn sal, actually. Ond y noson ni, o'n i fel, actually, mae wedi troi cornel, mae fe bach yn well. So nag o'n i'n disgwyl e o gwbl. Mae hynny 2 flynedd yn ôl erbyn hyn. A mae Will, i frawd. Ti'n dweud llond i gron yn mynd o'n erbyn nerth, ynddo fe? Yn llond ti? Ydy, llond ti. Oedd e yn gweld eisiau i frawd, ti'n gweld ar y dechrau, neu oedd e'n fach? Oedd e ddim yn deall lot, oedd e'n deall bod e wedi mynd. Wnaethon ni esbonio fe mewn ffordd syml bod e wedi mynd i'r ser, a mae fe dal heddi'n edrych lan, a mae'n siarad fe yn y ser, so... Mae'n siarad, ynddi? Ydy, mae dal yn siarad amdano fe, mae lluniau rownd y tŷ, so ni ddim yn moyn i fe anghofio fe. Ond mae yna Elusen, wrth gwrs, ti di sefydlu erbyn nhw, ond deithio ni chydig am hynny? Wel, tua mis ar ôl i ni golli Jack, nath taflen dod trwy'r drws, a cymydog i fi. Nag o'n i'n abod i, oedd hi jyst yn byw 5 tŷ lan, a oedd hi'n gofyn am arian ar gyfer i merch. Oedd hi'n efaill hefyd, cerebral palsy yn iddi, oedd angen 80,000 ar gyfer y triniaeth. A'n amlwg ar ôl beth oedd wedi digwydd i fi, o'n i'n meddwl, mae rai fi helpu'r ferch fach hyn. A wedyn ni sy'n meddwl fel lle godi lot o arian, a wedyn dath rhywun lan ar syniad pam sy'n ti'n dechrau elusen. Ar y dechrau ni'n meddwl, na, beth yn silis, beth yn rhywbeth chi'n gallu neud fel yna. A wedyn ni'n meddwl lot amdano fe, ni'n meddwl, pam lai. So wnaethon ni dechrau elusen, benderfynwn ni gael fe ar ôl Jack bach. A dyna beth ni'n neud, ni'n codi arian. Ni wedi codi 60,000 hyd yn hyn, fel bod ni wedi dechrau. A ni wedi helpu 11 teulu.
A mae doi dyn ni nawr ar y gweill eto. A mae dy gris di fanna, chi wedi dechrau cynhyrchu nwyddau hefyd. Ydyn. Ni'n gweld os wedi fel na i ni gael gweld, dyma ni, dyma'r logo. Dwi'n licio'r hynny na. Ydy, ma'n gret ydyn nhw. Felly os oes rhywun eisiau cyfrannu neu eisiau prynu nwyddau, sy'n nwyddau gret hefyd a maen nhw'n helpu'r un ffordd, sut maen nhw'n cysylltu? Mae sawl ffordd, mae safle wedyn ni, listenjackbach.com, a mae donate button ar hwnna, so chi'n gallu cyfrannu trwy'r button donate, neu mae e-bost gyda fi hefyd, allwch chi gysylltu, mae hoodies dyn ni, crysau tŷ, rai plant a rai oedolion, a mae beanie hats dyn ni blwyddyn hefyd. Gret. Wel, diolch yn fawr iawn i ti. A ni'n gwybod bod e ddim wedi bod yn rhaid i ti ddweud. Diolch yn fawr. Pob hwyl gyda'r Elisa, chi'n helpu lot o deuluoedd. Diolch i ti am yr hanes. Diolch Sian, diolch yn fawr iawn.